بسم الله الرحمن الرحيم. Дахаран хьесап. Хено Ӏамийра со адамийн бакъ йолу Ӏалашонаш ган а, йовза а. Хьалаяьккхина хьежо турмал ца оьшуш цу балхана. Адамо шаьш талхийначу заманан хьелашка дирзина адамаш а, къаьмнаш а. И юкъара вон цамгар вайна а кхетта, дуьйцучуьнца а, лелочуьнца а, оьгучу бахьанашца а, белхашца а цӀенна шайн йолу юьхь гойтуш. Цу адамийн сайца йолу юкъаметтиг а, церан ойланаш, шалхонаш йовза а бакъ-харц долуш дерг къасто Ӏамийра. Амма ас цкъа а ца яйина сайн адамаллин юьхь, сайн дешнийн чӀагӀо, сайга кховдийна тешам, со кхетара кху дуьненан цхьа а бахам а, цхьа а хазалла а адамийн синойн, дегнийн цӀаналлица, адамийн адамаллица хийцалур йоцийла. Иза хилла суна гуттара а сийлахь дерг, со иштта Ӏамийна. Сан лерамечу бусалба шина адамо, сан дас а, нанас а. Иштта царел дехьа чуьра араваьлча, къоман юкъара синкхетам хадеш, Ӏуьналлехь лаьттинчу вай сийлахь болчу къаноша а Ӏамийра со гӀиллакхан, къинхетаман, цӀанонна, тешаман сийлахь дерг лардан дезийла а, сайн къомах дог лаза а, кхоьллинчу Далла муьтӀахь хила а. الحمد لله رب العالمين.